Wih. Medal dulu di dia. Sampun pangguh mariwat ning Setra Gandomahayu. Sing ajak pejalané suba sakit teket ini di Setra Gandomahayu. Gandomahayu. Wih. Hei. Rengek tunggek sing adika. Hei. Rengek tunggek, hei, hei. Luir kabinawa kawisayanta. Mirip mula mabinawa kesaktian ini. Mangké Yayatiki Benesa Tluktuk bepraya. Mrajaya sing adika. Nih, Benesa Tluktuk mula lakar teka. Mancut, mancut jiwa permanannya ini. Wih. Wayah anak buah ini, Ci. Nernak liak dini di kesimang. Oh, nernak tuh. Ada sasapunika. Manuk sentral. Ambek mari kanang saja tuh. Makelo sing maut keris ini. Tuner ada patih kali. Sibuk pedagang ini kenapa? Buat bisnis. Wih, mah nyalang lelang. Uli jam 3 nyangih kerisiané. Kerisia keris. Keris ini. Bangké pacang mayudané mangkin. Hei. Tuh, ada. Lengis cewek kafe itu. Pokokné nyikel matiang. Lu mati ini. Oré nonyang kadang kena di sisian tuh kiné barang ki. Oré nonyang, barang sing bocor. Jak tambah jak. Kuik, kuik, kuik. Jak mati. Mati. Napi né? Kucit. Iya. Wikoné sisiané raga tungé. Hei. Kan ki. Woi, woi, woi. Iya. Woi. Wis. Baru bisa dadi pajeng. Yén dadi pajeng, yén. Urusan lu. Oh, gitu, nah. Polos pati. Pokokné pati sih. Iya, nah, ini bolengar nih. Wah. Ini sih. Napi? Biar sih dia pede, borok jelas ya. Nah. Duh, siap. 2019 tuh pajoksan lu. Kalau ini jabatannya udah lu. Nah. Ayo, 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 udah, udah. Ya, senam saja, Jo. One, two, oke. Kiu, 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 kiu. Apa gedé lu sekan mati? Liak ubun. Mai, mai, mai. Jani. Dini beketokan nyén sakti, sing ada sakti. Udah mati ya, Nyang. Jejak mati. Iya. Raja. Iya. Alon-alon, Jero Manusia. Iya. Alon-alon. Raja. Iya. Oyong. Patih emosi-emosian aja. Kamu tuh anjing itu bangunin bahasa aja, ayo. Dereng, dereng asor, ini Indonesia. Ana wong wani prapta ana wismana cira regek tonge. Woi. Iya, iya, iya. Ada manusa bani mai di jumah regek tongek nyén ci nyén. Warah kena ikang dasar mata. Yén dadi orang nyén adan cainé. Orang ini panuka raja. Uli ja cai. Wani-wani ngalika risada kala aku aduru amara singsa anuak-nuak dadan sira regek tongek. Wah, di sedek waké pulas bani cai nebek. Mari kaluru titiang Indonesia. Mangkah jumangkah nista dama ngalika. Wah, cai patih nista cai. Udah jadi bener. Hei! Hei! Siap. Nyai, nyai. Rengek tungek nyai. Hei, rengek tungek nyai. Nyi rengek tungek. Huh. Jangan kada nyi. Nyi. Patih ni. Benesut luduk lah ada lah. Benesut luduk ada cai. Oh. Niki sesuunan titiang jero benesut. Iya, iya, teki datang mangkin mari kandang Wismanta. Huh, teka mai, kuku benyai ni. Mula bepraya, gatenia nangama mare percaya kini ngangke. Huh, mula lakar ngematiang, engko panjene bukan rengek tungek bukan jadi. Tan rumasa ri singsal, tujuh ingani ke. Mangawi rugi kanang jagat. Mirip sing rasa di pelih. Nguuk jagat dadi kesiman. Apa, apa? Mana tu? Menawi ngani kotan wura kuri ketatuan luwa bineta. Eh, patih cai mirip sing nawang ane madan ketatuan ruwa bineda di gumine. Anu angape dharma muang adharma. Ada kabaos dharma kelawaning adharma. Apan sira regek tungek sampun angrangsuk. Siwa ngarannya. Mapan dane rengek tungek panugrahan Siwa. Nunggal ri Durga ngarannya. Ritatkala nunggal ring Betari Durga. Wong Sang Hyang Siwa malinga maring sembah, Sang Hyang Samba Siwa malinga maring madyan. Ane madan matan ai tu aja lawan. Nanging kita ngelaken swadharmaning candra, sarep sakita anerang-nerang kanggo ata. Huh, itu suba. Liak nista. Nista liak. Aku ingan iko ujar. Atak sekalian tu bersama. Rebut sira rengek tungek-tungek. Eh, deliunan munyi yen saja ci ngelah sisia para samu panjang, panjang ajak mai. Menawa sambut bebek siwa dwarata. Mirip suba bek paban cini misi sastra. Wake sing demen melajin sastra. Kewala ake bani. Nini kane madan ketapa ngelaraken kanang dharma satu. Abelo pati kanang praja. Sing perlu belajar sastra. Jata ya, ya, deki. Nyalanan ada badan bener. Ya. Hei. Yan sampun dharma kepangguh, swarga kepangguh. Yen suba nyalanan ada badan bener. Kawan, kawan, kawan. Melangkah tu tadi lagi. Mangkak cemangkak tinggal itu. Eh, patih jangkah cumangkah cai. Apa sira regek tungek, wasiwanan dia kabeh. Regek tungek pinaka nabang para. Ya, ya, makanya tanang, tanang, tanang. Beras lagi dia. Ya. Paman. Manusa sakti Ratu. Sang Hyang Brahma ring bakutan Sang Hyang Wisnu ring bakutan. Sakti aku dan Saka singan pertiwi, saka dikasih, dipelung singan lemah, lemah. Oh, dapat aku kira Ki Bedawan Daya. Mangké tuntun sira yang memang fungsi. Wong sisip babayangan. Aminta panugrahan ring Betara Hyang Berawi. Wonten pisaca raksasa dunguripu Purwaksana. Sarwa durga lemah desti lemah liak lemah kapan aku mawak durga sakti. Bang, Bang, tunggu pecalang. Pak, Pak, Pak. Pergi, Pak, pergi, Pak. Aku Betara Kala. Ah, kadang, kadang geser, kadang, Bang, Bapak, Bang. Jero, jero. Kanan, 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 kanan. Tuntun, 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 sira. Sang Hyang Iswara malingga ring tangan Tuhan. Sang Hyang Maha Dewa malingga ring tangan Tuhan. Betara Brahma ngadeg ring suku tengen, Betara Wisnu ngadeg ring suku tengen. Sang Hyang Adi Guru Pustaka Jati Betara Kawit Sang Hyang Siwa ngadeg ring tengah. Imas Ayu Rangda ngadeg ring bawah. Sang Hyang Tiga Sakti ngadeg ring selatan.